Hello duine agus fáilte go FilmG. Is me sé Eilidh NicIain agus gcuirteach tú rá gnne FilmG OG a hunm. Ha mé iad a bhí an sásan sa project san córas 5 bliana inis agus 3 uais thugáil an rá. An dú ha mén seo agus íse gút, bec an mian a bhí chlàraicheas film an fhaighinn. So hawer skill go dhuibh agus ha script a tíisiil san chlàraicheas. Inis, féimi fi bhiachad Jane diofar shots a hawer géri. sé bhiachadhean shotlist a scríbh sios, sons go nuúd tick-off a dhéanú at a hawer $1. Bhíoh go bhfuilú dheolach na diofar shots a haing fer den cudromach, mar mid-shot, close-up, long shot agus toirt bharach. Ma hawer chlàraicheas shot san aclú, bhíoh na chéal cús rúm gach tuibh den uidheamachd. Mar seo, agus a-muigh se cáil mar seo. Chabhí mí toirt. Ítear. sé bhiachadhean tripod a bhiachad. Ha céalcha go bhfuil na shots agad dul bhí séasfach an áte bhí cúgalach mar seo. Ha cúideach go céalcha go nuair pans agus tilts a dhéanú, agus muid a héil fís agad déhamí brínear seo agad is siimplír neorá. Ma hasise bh chlàraicheas rud gan at a hasise bh glúsid, bhíoh go bhfuil graim teann an fón agad agus gun a bhí cóiseach ró lua. Ha Solais a clúich páirt mór an san filmachad, agus sunig go de chhlàcaigh an a-muigh diofar rói. Nuair a hawer chlàraicheas, hawer son déanú cínteach nach chéal an Solais a dul díreach sios an Camara agad. Chabhíú fhaighinn cáil agus bíonn shot go maith overexposed, agus tá seo go maith dulaigh a chur cheart an san edit. Ma hawer chlàcaigh i gcríonn mar an Solais agad. Bhíoh go bhfuil an lens agad a tóg fallh fan unneag a hawer chlàraicheas bealú. Suning go cúideach blind nó cuirstein a chhlàcaigh son Solais a fheumail a-muigh son effect nas dhuibh a thuairscút an san filmachad. Ma sé Solais mar seo a hawer chlàcaigh, bhíoh na chéile a rósáilir a chuns mar a thuairs mí roie a tóg an Camara na hawer chlàraicheas. Nis, ha sé fórsteach go leor go bhfuil microfón an san fón-làimhe agad mar ha. Ach, ma hawer sons gan bíonn Fuaim agad bic an na seaar han tuig ann fed a chéanach. Dheibh sé fed ar Amazon son as lugan na 35 náut, agus sé investment gléimhe a ham. Muid a héil sé son sin i dhéanú, déan cínteach nach chéal cáil san rád gin microfón, mar cés nó an codach agad at hawer chlàraicheas. Seo agad an Fuaim leis an codach hadis ar a microfón, agus seo an Fuaim gún an codach agad. Ma hasise son voiceover i dhéanú ar an filmachad, bol an microfón ar an headphones agad a chhlàcaigh, son déanú cínteach go bhfuil an Fuaim glán agus glintach. Ma hasise bh chlàraicheas amuigh bí feighgalach ar a bhú, ha go maith feumail gid stóchan nach clúinú at hawer chlàraicheas, ach nuair ha coit a ráise an clip agad clunú tú gúsáilir. Agus sin agad ha chofrista sin. So, Cusannach dí an úsa film agus cuda thuking ron undíag go bhláid an dúlach. Cumh súgéar amach son na bhideos eile a harí tín ba FilmG. Ach bhuaim sa an drásta, mar sin leibh.